Guru Haji Nurul Ilmi bin Haji Fahrudin. Sang ulama dengan sebutan, Kitab Kuning Berjalan. Guru Haji Nurul Ilmi dilahirkan pada tahun 1943 di Parit Hidayat Teluk Dalam, Kecamatan Kuala Indragiri. Guru Haji Nurul Ilmi merupakan anak Haji Fahrudin dengan Haja Syai'ah yang merupakan keturunan ke-6 dari generasi Syekh Arsyad Al-Banjari. Jadi silsilah beliau adalah Haji Nurul Ilmi bin Fahrudin bin Haji Muhammad Amin bin Haji Abdur Rashid bin Al-Alim Al-Alama Asad Fahrudin bin Al-Alim Al-Alama Syihabuddin bin Al-Alim Al-Alama Syekh Arsyad Al-Banjari pengarang kitab Sabilal Muhtadin. Beliau merupakan anak pertama dari 6 bersaudara. Adik beliau bernama Mukhlis menikah dengan Radia dikaruniai 4 anak yakni Nur Laili, Subhan Abdurrahman, Juraidah, Helda Yusnita. Kemudian Muhammad Aini Fahrudin menikah dengan Salasia dikarunia 1 orang anak bernama Siti Mawadatu Mazirah. Kemudian, Haja Purnama menikah dengan Anwar dikaruniai 2 anak yakni Mulyati dan Musakir. Setelah suaminya meninggal, beliau menikah lagi dengan Zulkifli dikaruniai 1 anak bernama Naili Amalia. Kemudian, Jamaluddin menikah dengan Siti Dalilah dikaruniai 7 anak Ahmad Bachhaki, Zulfikri, Milhana, Islahuddin, Farhana, Ahmad Saufi, dan Siti Anirah. Kemudian Zakiyah Fitriati menikah dengan Ruslan dikaruniai 3 anak yakni Fahruzi Saplah, Lutfi, dan Hafizah. Semua adik-adik beliau menikah kecuali Guru Haji Nurul Ilmi saja yang tidak menikah. Sejak kecil hingga remaja sekolah rakyat dan sekolah menengah pertama sekitar tahun 1960 di Sapat. Setelah menyelesaikan pendidikan ini, beliau melanjutkan pendidikan di Ponpes Sulamul Ulum dalam Pagar Martapura dan melanjutkan pendidikan di Pesantren Darussalam Martapura. Beliau seangkatan dengan guru sekumpul Kiai Haji Zaini Gani dan Bupati Banjar sekarang KH Calilur Rahman di Martapura. Di antara teman seangkatan beliau yang lain adalah Abdul Gos Asad Sidik almarhum dan Abdul Sattar Khalid almarhum Abang Muhad. Aini Khalid almarhum tokoh peristiwa Malari 1974. Beliau sempat menempuh pendidikan sarjana muda, namun saat hampir ujian akhir sarjana muda, beliau pulang ke Sapat sekitar tahun 1970. Adapun sebab kepulangannya tidak lain dan tidak bukan karena beliau tidak menginginkan gelar pendidikan. Beberapa waktu kemudian beliau berangkat ke Bangil Pasuruan untuk berguru kepada Syekh Syarwani Abdan, zuriat Syekh Arsyad ke-5 selama 7 tahun. Salah satu kelebihan beliau adalah kemampuan mengingat dengan semua nama guru-guru yang telah mengajarkan ilmu kepadanya bahkan mencatatnya dalam sebuah catatan kecil. Di antaranya adalah Syamwil dan Lamizar, Sapat dan saat sekolah rakyat. Guru-guru beliau saat nyantri di Madrasah Sulamul Ulum dalam Pagar Martapura Kalsel adalah Haji Sulaiman, Kai Matnor, Julak Irfan, Guru Muin. Guru-guru beliau saat nyantri di Madrasah Darussalam Martapura Kalsel adalah Guru Syahran, Guru Zaini bin Abdegani, Guru Ramli, Guru Jahri, Guru Syukur Kepala Madrasah, Guru Salim Maruf Kepala Madrasah, Guru Syahrani Kepala Madrasah, Guru Husain Kodri Pengarang Senjata Mukmin. Guru-guru beliau saat nyantri di Bangil Jatim adalah Syekh Syarwani Abdan sekaligus mengambil sanad hadis-hadis dengan beliau. Kemudian mengambil sanad kitab-kitab hadis yang beliau pelajari denganmu. Yasin Padang, Kepala Madrasah Darul Ulum Makkah. Salah satunya adalah sanad kitab hadis musalsal dengan cara musyafahah, mengambil periwayatan hadis dengan bersalaman diiringi dengan ucapan, barang siapa bersalaman denganku, yang memiliki sanad bersambung hingga Rasulullah SAW. Banyaknya guru-guru beliau berbanding lurus dengan banyaknya murid-muridnya. Hal ini dapat dilihat dari tempat-tempat beliau mengajar, di antaranya Tanjung Lajau, Kuala Hidayat, Parit Abah, Enok Dalam, dan Madrasah Teluk Mergung Enok. Sekitar tahun 1990-an beliau pindah ke Tembilahan mengajar di Pondok Pesantren Tunas Harapan dan Pondok Pesantren Sabilal Muhtadin. Selain itu beliau memberikan pengajian di beberapa masjid, majelis taklim dan di beberapa rumah masyarakat. Siang malam hampir tidak ada waktu beliau untuk beristirahat. Semua pengabdian dan kegiatan keagamaan itu beliau jalani tanpa pamrih, ikhlas dan istiqomah. Kedalaman ilmunya ini menjadikan beliau digelari oleh masyarakat dengan sebutan, Kitab Kuning Berjalan. Beliau sangat menguasai ilmu-ilmu fikih, tauhid, dan tasawuf secara mendalam sehingga beliau selalu menjadi rujukan masyarakat dalam hal agama. Sikap beliau sangat moderat dalam hal perbedaan dan tidak ikut tarekat. Beliau sempat menyusun kitab Syarah Syajaratul Arsyadiyah karya Kiai Haji Syekh Muhammad Arsyad. Beliau pernah mengalami 2 kali musibah,
yakni tertabrak sepeda motor. Ketika musibah pertama beliau masih bisa bersepeda, tapi setelah musibah kedua dan 2 kali menjalani operasi di kaki, kesehatan beliau menurun drastis. Meski dalam keadaan sakit beliau tetap memberikan pengajian dengan diantar oleh keponakan beliau yang bernama Lutfi. Guru Haji Ilmi wafat pada hari Ahad petang, tanggal 1 Maret tahun 2020, bertepatan tanggal 6 Rajab 1441 Hijriah dan dimakamkan di Sapat.